Басты кейіпкері мен дербес ұлдарыңызды орнынан бір тұрғызбайыншы. Дербес орнынан бір тұрып қойшы, бола ма? Дербеске бір қошмет қол соғып қойшы, басамыз ағай. Бастаймыз. Дербесте шабылы орнынан бір қой. Қымат ағай, осы жерде отырған барлық ағай достар, дербес сенің әулетіңді сыйлап, атаңды, әжеңді, әкеңді, анаңды сыйлап, осы рух елді сыйлап, осы тойға келіп отыр. Барлығы да сен үшін. Бүгін сенің күнің. Көңілің қалай, жақсы ма? Дербес бақытты болсын дегендер бір қошемет қол соғып қояйықшы. Дербес қара. Саған бақыт дейтін адамдар. Сен үшін, сен күліп жүрсең, бұлар келің олатын бәрі риза болып кетеді. Сен мұңай өрсең, дербес неге мұңай өзірде, олар да көңілсіз болады. Сен күшті болу үшсең, бәрі күшті болады. Дербес, мынау отырған ел халықтан сүйінші сұрап, микрофонсыз, жанды дауыста, мынау отырған маман естейтіндей қылып, айқайлаш, мен үйлендім деп. Көреміз ба? Ал, тыныштайық барлығымызда. 1, 2, 3. Мен үйлендім. Ел халқы сіздер, ой бәркелі құтты болсын, ой бақытты бол, жолың ашылсын деп, шапалы тұрып қойыңыздар сүйіншіне. Көреміз ба? Ал дербес қой құтты болсын. 1, 2, 3. Бақытты бол! Қамантағай, көп қой қабарамыз қой. Осы қой саласында жүрігімізге бірнеше жыл болған екен, аз жүгіпті тәжірибеміз бар, үлкендердің жастарын тілек тыңдаймыз. Жастардың көбінің тілегі, қосылмаған ғашықтардың махаббатын тілеп жатады, аққудың құстың махаббатын тілеп жатады.
Al bugünkü Derbez pen Asızat'ta Kulatlar'a men mına jerde atası menen äjesinin mahabbatın dey bagan kesesizler ba? Sol kisilerdey bolsun Allah kalası. Derbez pen Asızat bakıttı bala bolsun. Äumen dep koyalaş köptün tilegi kabul boladı goy. Basan ayda bagan. Derbez pen Asızat bakıttı bala bolsun. Allah'ın bir özüne pana bolsun. Allah kalası Derbez pen Asızat bolaşakta atası men äjes sekildi äke men ana bolsun dep koysun. Derbez pen Asızatta ortağa şakırayıp tur bagaylar. Paygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir oh.
kullarımı söyledim. Sizlerden alışı kucaklarımız neye duralı kuvvetli derbiz özünüzden otau esiretinde tapsuruğa ruhsat ediniz. Сіздерді заңды некелерді үшін жүректен тағы да құттықтаймын. Сіздерді 25 жылдайын күміс тойларыңызда, ал 50 жылдан кейін алтын тойларыңызда тойлауларыңызға тілекшімін. Әткенде жастар бақыт болсын дейміз. Рахмет айтамыз көп-көп, қойымыздың көрде жайласуға рұқсат. Қойымыздың ортасында жақсы ойларымыздың арнайы махаббат бойысыне көп ұнатын боламыз. Қасымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Астандарымен алып отырыңыздар. Шаңырақтың жаңа құдалары. Ойлыға қош келдіңіз деп айтып отырмыз ғой. Осы енді Бақберген ағаның, Самал апаның, осы әулеттің ет жақын бауырларын, жора жолдастарын, әріптестерін сіздерге таныстырып өтейін деп отырмын. Қай қонақ қай жерде кім екенін білмейтін шығарсыздар. Қазір мен нағашылар деген кезде, міне біз нағашылары мына жерде отырмыз, біз нағашылар боламыз деп орындарыңыздан тұрып, жақсы шапалақтарыңызды ұрыңыздар. Себебі жиынның тойын көтеретін нағашылар, тойда билеп көрінетін ол нағашы деген керемет жұр. Жаңа құдалар таныс болыңыздар. Үш жұрттың ұлысы, анамыздың ең жақын туысы, Нарқұлғалы нағашы деген жұр. Бұл жерде түп нағашы, және де дербістің өз нағашылары. Міне, мына столда отыр. Башымет қол соқ па, нағашылары. Қолды туасын! Жиын-жиын бөлелер, бөлелерім келе бер, жиын-жиын кесеңдер, жаным нұрға бөленер, дербісің тойын өтері, қайдасыңдар әппәк болған жиын мен бөлелер, бөлелер жиынды той құтты болсын! Кімде-кімнің ризығының көп болып, ғұмыр жасының ұзақ болуын қаласа, туысы қарындарына сөз берсі деген. Жаңа құдалар, осы әулеттің ұлдары қыздары, бауырлар туысы қарындарына сөз үзбей, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, бүгін дербіс бауырымыздың тойы деп ерекше қуанып жүрген ағайындар, ағалар жеңгелер, апалар жеңгелер, бауырлар той құтты болсын! Тайғындай бірге тебіс өскен жора жолдастары бар, 74-тің қыз жігіттері бар. Бүгін шаңыраққа келін келдіреп, өздерінің отбасына келін түскенде қуанып жүрген 74-терге той құтты болсын дейміз! Міне 74-те! Мен жетпіс түрттерге сенем қойды көтеретті өлейін. Құдалар таңыз қолымыздар, Бақберген ағаның және де Самал апаның осы жерде ұжымдастары бар. Бөлік бөлек айтайын, Бақберген ағаның ұжымдастары, қош келдіңіз, той құтты болсын! Шәкірт санасына білімдерін қойған аяулы ұстаздар орын шығарды. Жақияр Шүгәлиев атындағы Ойыл Қазақ Орта Мектебінің ұжымы. Қош келдіңіз! Қойылып туласын! Қалихи! Қош келдіңіз! Шүгәлі, керемет өте жақсы көңілді. Бауыржан Момышұлы атамыздың жақсы сөзі бар ғой. Дүниеде ең
işar adam, düşmanı jok adam, dünyada en baktsız adam, jan dostu jok adam eken. Bakberge adamın jan dostları, onun jepsizlikleri olsa, sonmen katar, gruppalastarı gülü odur anaya. Gruppalastar, hayda! Ауданымыздың спортын биік белестерде бағындырып, аудан намысын қорғап жүрген спортшылар, волейболистер келіп отыр. Қош келдіңіздер жігіттер! Бара 74-те деген айқайлағанды көрдіңіздер ғой. Енді дербістің достарын көрейік. Достық деген ұлы сезімге сап сүрмей келіп отырған жігіт жолдас, қыз жолдас, дербістің асыл затының достары. Көлемдер болып тойды өткіземіз Алла қаласа. Осынау жердің иесі өзіңсің дарқан қазағым, күн сайын тасып базарың, таусылмасын той базарың. Дүркінде дүркін дүркінде өтесің өмір бір күнде, еш жамандыққа қарама, ағайын шіркін көзің тояма дүние деген шіркінге. Тойға келсең сүйіп кел, сыйлығыңды үйіп бер. Бақ берген мен самалдың тойы құтты болсын дегендер, шапалақты тұрып бергенде саған бір көрейік. Тойыңыз құтты болсын басыңызға. Başınızda rahmet, Allah razı olsun. Toy başınızda çıkıştı olsun arkadaşlar. Böyle olsunlar, şahsı kongül kıyımın, şahsı hoşumetleriniz beni. Biz elimin kadar toyumu çalıştıramız. Hazır toyumuzun türünde hediyem ahdilek ayıta attın. Nartılgalda, Nağaşı deyip atılatın şakınlarına ahdilekten kezegin biremiz. Olday, Sansızbay, Zahifa, Murat, Ayjamal, Jaksı Bergen, Aysulu, Darıhan, Aysultan, Baltöre, Mayra, Düşen, Almagül, Abulay, Aygül, Ercan, Gülcan, Siyazbek, Gülnar, Janar, Adırlıhan, Jenede, Ezenbergen, Şattır, Tazagül, Mesizbay, Samal, Sezer, Botagöz, Kanat, Nuriya, Bağırjan, Nirangül, Ruslan, Aynur, Janbulat, Nazıngül, Erlan, Sövle, Muhtar, Rayhan, Sağınış, Merlan, Rayıngül, Jenede, Jandos, Tüp nağaşları arası Rahim Bergen, Nurjamal, Rahip Zileyha, Rahim Gülmira, Rahat Gülcan, Almas Janbota, Kecibay Janat, Aslan Janar, Janbota Almas, Arhan, Jan Göfe de Tokyo'nu şakıramız. Almas nağaşları! Ayrıca bir de kağıt olsun.
Nastır kileye kabul deyip, ülkenin patası kabul deyip. Şimdi uzağından dostum, aleyhine bekles. Eyvah. Asırlar, osu kurgan nekelerin kutlu olsun. Kurgan kotolarının şıtırta azarlı olsun, işi bazarlı olsun. Bir uzağından dostum. Kadirmende toşuğum. Bugün mine kasiyetli oyun yerinde ülken toy bolup jatır. Elge kelin kelip jatır. Mine kalkar men oyundun ortası altın köpür bolsun. Büyük apa jardim jezine Bakberken Samal toylarınız kutlu bolsun. Jastar bakıtlı bolsun. Derbisti Şıgıs Kazakstan'da Armenda jürgende alıp bölmedik aman esen. Mine bir bas eki bolup atır. Mine rakım degen aşım bolam. Derbis. Al asıl zatın özüne kutlu bolsun. Bakıtlı bolsunlar. Ve atan ajin siyaktı, papam mamam siyaktı ülgen jane oğulba men tilektesmin. Rahmet. Берген абзаттың бауында болып кеше бар көмек көрдік. Енді мына бак берген Самал құлағы доғай балалар бақытты болсын. Аңсаған адамдар өзетсін. Бағызда сөйлеймін. Берген сатылар Uşağımın ikilerinden kutlayın, özürde baktı olmayan. Ağın sakın armanlarına